Iri njira imwe ya kubwithia nkuruki utungata gukurukira uti ya ministry ya urimi rungu rwa minister Mithika Linturi, umunthi ni maruguritie mitaratara ya kumenya na kuthoma mauntu megie utia kiri rwang'i rwa urimi. Mendekithia mama makurukirue kiri kigomano gia ukinyaniria bwa thirikari cia matura gia gatano na riitwa Devolution Conference mwakani wa 2018, baria riu motungata makethirwa magikinyira antu, ministry ino makethirwa magikinyira antu na karugi. Boniface Mwongera gataririe. Kuuma kiri NEMIS, iri ni ministry ya kithomo, na iria irugurirwe miaka 5 iria ithiri, nandi ministry ya urimi niite ministry jiria ja nthigurune ya Kenya kwithirwa irugurie mutandao jwao jwa kuthurania na gwika nteto, juria jukumenyeka ja KIAMIS, kana na gichunku Kenya Integrated Agriculture Management Information System. Agitumiria kurugurwa kwa mutandao juju ntuku ya naarua, minista wa urimi aja nthigurune ya Kenya Bwana Mithika Linturi naugite weru na kugururwa gukunene gukethirwa ukiambiria kwonekana kiri mantune ja urimi. Utaweza wewe mwenyewe, kwa sababu ile habari tunataka iwekwe hapa, unaweza kuingia useme, "Mimi ni mtu wa kaunti ya kutoka Kisumu." Ukiweza ni mtu wa kaunti ya Kisumu, unaweza kuingia sub county inaitwa na sub county yako. Ukiingia kwa sub county yako, inakupea pia, inaweza kukuambia wewe ni wa ward gani. So ukiingia hapo, inaweza kukuambia sasa, wewe kama uko hapa, basi ile mimea unaweza kukuza katika hiyo ward wako ni mimea aina gani, ili hii habari iweze kupatikana kutumia mtandao, kutumia simu, kutumia kompyuta. Hii ndio tunataka kufikisha kilimo. Jangi jamwega ja mutandao jwa KIAMIS gutetheria arimi na into bia munda, ja kwa ngerekano fertilizer, ndawa, mbeu, machine cia kurima, mikobo, na inya insurance. Tukipata hii data, tujue kama sasa ambapo tunapeana subsidies ya fertilizer, iwe ni ya mbegu ama ile ingine pale, tuko na data ya kujua mkulima ako wapi, ako na ekari ngapi, analima chakula type gani, ili katika mipango yetu pia ya serikali tunaweza kujua ile support ama msaada tunaweza kusaidia wakulima naye ni msaada ama unaweza umechangiwa kulingana na sayansi na data ile tulionayo. Kuringana na Minista Linturi, mutambo juju juri stage ijiri kwithirwa jukiundwa, ona ngugi yonthe ikinyire muthia ya kujunda, jukethirwa jukikamata muntu wonthe, itikumakania ithirwa itumira kathimu gaturuturu kana smartphone. So what we are saying, we want through this system to recognize every farmer, because I believe every farmer must be supported. So that now, wewe kama ni mdogo na tunapanga mpango wa kupeana fertilizer, of course huwezi kupewa fertilizer ya yule mtu anafanya ekari 100 na eka yako ni moja ama ni mbili. Ndio umuhimu wa kuwa na data hii, ili katika mipangilio yetu tuweze kuwapangia kila mkulima, na pia tuweze kujua kulingana vile mambo yalivyo na information ambayo tuko nayo. Tumekupea extension service, umefunzwa, kuna ukulima, kuna mambo ya fertilizer na mambo mengine. Tunaweza kufanya approximation ya kile chakula tunaweza kushalisha katika Kenya, sababu tuko na data ya kila mkulima na projections zetu zinaweza kutuambia huyu mkulima akisaidiwa na support kama hii anaweza kushalisha chakula kiasi fulani. Ngugi ikunda mutambo juju naju ithirwa ni gatigati ka thirikari ya nthiguru ya Kenya na thirikari ya nthiguru ya Sweden, baria baejene ndola milioni 5. So this is trying to help them to provide, to get access to transparent information and to know how and when and where to sell their product, and hopefully therefore getting a better income. Ni vyema pia niseme ya kwamba tunafanya kazi hii pamoja tukishirikiana na makaunti, magavana wa kaunti zetu na serikali zetu za kaunti, sababu unajua mambo ya kilimo yamegatuliwa na wakulima na serikali zetu za kaunti ndio wako kule chini. So tunaungana sote ili mkulima yule tulio naye, yule tunaohudumia, aweze kusaidika kwa kupata habari. Naarua irio, Minista Mithika Linturi ukithia ntuku 100 ria obisine na kwija mutambo juju jwa KIAMIS ni untu bumwe bwa kwithirwa ikinira kiri ntuku iji. So we start working immediately. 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 Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'inang'ina kithobo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.